Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi, le 5 Desanm 2022. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Ron Bonhomme i nepli Depite Komisyoner Lapolis, pour aprezan annan zis en Depite Komisyoner, sa dapre lapolis, konman parti reform ki pe annan dan sa lafors. Set bato in detri par dife ki ti annan lo por lapes Providence bomaten, me personn pa'n ganny dimal. Responsab resours imen dan plizyer minister e lorganizasyon prive i ganny plis lenformasyon lo nouvo progranm ki Lenstiti Guy Morel pou ofer. Connecting Business for Success i tenm ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in swazir pour promouvwar lantreprenarya. 48 morso later endistriyel lo Zil Eve Praslin i aprezan lo tender. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Depite Komisyoner Lapolis, Ron Bonhomme, i nepli dan sa pozisyon apartir ozordi, le 5 Desanm. I ti pran sa pozisyon le 31 Out lannen pase. Lapolis i dir dan en kominike ki sa i form parti reform ki pe annan dan lafors lapolis, parmi i pou annan zis en Depite Komisyoner Lapolis. Francis Songwa pou aprezan le sel Depite Komisyoner Lapolis. Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, in remersye Msye Bonhomme pour son letan, anviron en an edmi ki in fer dan sa pozisyon. Sa kominike i azoute ki pou annan lezot lanons de ki annan sanzman ki arive. Bann peser ki ti pe travay lo set bato ki dife in detri lo por lapes Providence i ekspekte ganny lasistans sosyal. Se Minis responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, ki'n fer sa lanons pandan en konferans lapres apremidi. Sepandan, lezot lotorite konsernen in dir ki travay pou retourn normal lo sa por demen. Ver 10h30 bomaten, sitiasyon kot por lapes pa ti parey labitid. Apard bann peser tromatize, ti bokou bann zofisye servis tenny dife ki ti pe ede pour tenny dife lo set bato lapes artizanal. Sa landrwa ti'n ranpli avek lafimen e Depite Sef Zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki apard son bann zonm, in osi ganny lasistans avek bann lezot lazans. Nou ti ganny lasistans avek airport, avek en fire tender, nou annan Lafors Defans ki ti la, avek de bato, ti annan lapolis ki ti la, Marine Police ki ti la, e osi nou annan lanbilans ki ti asiste nou, standby pour nenport ki evantyalite ki ti kapab arive. E nou annan bann staff SFA osi ki'n la pour asiste nou avek bann lezot lekipman ki nou bezwen, par egzanp, pour nou anmar bato, trenn bato, tir bato, met landrwa ki pli safe. So, tou sa bann, i en loperasyon ki'n ase kordine ase byen pour nou kapab mentenir e met sa dife anba kontrol ase vitman. E de sa ki nou annan pour le moman la, nou napa okenn lenformasyon, konmkwa i annan dimoun ki'n ganny blese. E petet risk ki nou ti annan se ki landrwa kot divan ti osi ankor pe van swet. So, divan ti sorti border si, pour desann anvil, so sa ti annan en kantite lafimen. Me selman mon vwar in pran nou apepre 45 minit pour kapab met dife anba kontrol. Me selman avan ki nou met dife anba kontrol, i annan bann bato ki zot lakord ti konmans brile, se sa ki'n fer ki bato in derive, in apiy ek lot, in apiy ek lot, in apiy ek lot, ki i fer ki dife in propaz dan enn, from enn pour al dan en lot. Kote sa dife in konmanse e kwa ki'n koz sa dife? Sitiasyon i ankor anba investigation. Me selman nou kapab vwar pour dir i annan en pe, i kapab ariv en aksidan kot sa dife in konmanse e dife in fer pour propaze vreman vitman. Akoz lo video camera ki nou'n, lo video ki nou'n vwar, se ki dife in pran apepre 2 minit, pour kapab pran de, trwa bato en sel kou. E sa in fer ki dife in al vreman vitman. E se sa ki ou vwar sitiasyon i koumsa. Aksidan fasil, I mean, se nou bezwen ponp delo sale pour nou kapab contain sa dife, me selman problenm ki annan se ki letan lakord bato i brile, bato i derive, nou bezwen ganny lasistans avek lezot bato pour anmas sa bann bato pour trenn li, pour anmenn li pli pros avek nou pour nou kapab contain dife. E keksoz ki nou bezwen veye se lakantite delo ki ou pe anvoy dan sa bato, akoz nou bezwen rekoste li avek lasoz, avek por, en fason ki i pa pros ek kanmarad pour nou kapab deal avek enn enn endividyel, Me selman bezwen veye, akoz tro bokou delo, sa bann bato ti pou koul la menm la kot i ete e fer ki i paraliz serten porsyon avek sa por. So nou'n kapab mentenir sa e evantyelman, letan dife in ganny met anba kontrol net, nou kapab tir bann bato dan sa kote kot docking i abitye ete, anmenn li lot kote ki vin avek kot lot opposite. Sa set bato ti'n anmare avek kanmarad e dapre lotorite, se sa ki'n fer ki dife in propaz sitan vit. E la, Depite Sef Egzekitif Lotorite Lapes SFA, Ashiq Hassan, in dir ki lotorite pou bezwen revwar lakantite bato ki reste lo mouyaz dan por alafwa. Wi, anefe, se sa menm bi prensipal. Lannen prosenn nou ti pou fer sorti nou Port Management Plan ki ti pou adres en pe sa bann issues dan por ki enkli konzesyon bato. Me selman parey nou konnen, nou lenfrastriktir li menm i pti, e i annan bann lezot diskisyon osi ki nou pe fer ansanm avek lasistans minister pour nou rod fason pour agrandi lenfrastriktir por, pour nou donn en pe pli bon servis. Me osi, kekfwa mon ti a kontan note ki nou'n ganny go ahead from Fire Rescue Services, konmkwa por i safe pour li resume loperasyon. Savedir, as of demen bomaten, loperasyon pou resume. Kekfwa i pa pou 100% normal, me selman nou pou kapab vann nou ice, nou pou kapab vann fuel. Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti osi pas lo por pour anmenn son sipor anver sa bann peser e propriyeter sa bann bato. Minis Ferrari i dir ki son minister pou osi get dan posibilite donn lasistans sosyal sa bann peser. Nou, konman en lotorite, Lotorite Lapes, avek gouvernman, nou anvi ofer nou lasistans avek bann propriyeter bato dan diferan fason. Nou ekspekte ki sa bann bato i annan lasirans, me lasirans par ler i difisil. E zot bezwen en kantite detay e zot bezwen lasistans bann dimoun ki lo por. E vi ki i en por ki ganny manage par SFA, mwan mon pe ofer bann peser, bann propriyeter bann bato, tou lasistans ki SFA i kapab donnen dan lasistans teknik, pour fer sir ki zot demann avek lasirans i ganny byen resevwar. Sa i premye keksoz. Si i annan okenn peser ki'n perdi zot lanplwa, nou pou ed zot activate lasistans sosyal, kot sa i permet, e nou pou osi ankouraz zot pour zot join lezot bato. I annan, nou konnen, en bon pe etranze ki pe lapes lo nou bann bato, donk i annan plas pour Seselwa ankor, alor nou ava fer sa ki nou kapab pour nou ankouraz zot pour zot pran sa plas. E tou sa ki nou kapab fer, nou pou fer pour zot kapab retourn lo en lavi normal. Lotorite por ansanm avek Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in konfirmen ki travay lo por lapes Providence i kontinyen demen, me avek bokou prekosyon. Responsab fasilite e lamenazman por Providence, Aubrey Lesperance, i dir ki menm si mazorite fasilite lo por pe repran demen, i annan de morso por ki pa pou kapab servi. Msye Lesperance i dir ki bann travayer pou zwenn ansanm pour vwar en fason ki bann pwason ki dan bann basen aquaculture pa ganny afekte. E touzour annan pour fer avek pwason, i azoute ki zot bezwen revwar fason fer serten aktivite ki zot normalman fer lo sa por, lefet ki sa landrwa ki zot servi in parsyelman afekte. Zis sel landrwa ki ankor afekte, se sa de landing shed, sa de landrwa ki annan kouvertir, e sa i en requirement by SBS, sirtou pour sa bann dimoun ki pe fer leksportasyon ver bann marse parey EU, i annan serten standar ki zot bezwen follow. So, sa de fasilite in ganny pli gravman afekte, e nou ti deza an diskisyon pour nou fer en major renovation lo toulede, e la aprezan nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab fer sa reparasyon zis pour sa de landrwa, pour nou kapab reetabli sa fasilite pour bann dimoun ki pe fer fer leksportasyon. Me selman nou'n come up avek en short term solution. Nou'n pran kontak avek SBS, Fish Inspection and Quality Control Unit, pour nou regard ek zot. Nou pe met en mezir tanporer kot nou pou annan en fasilite kouvertir, en latant avek en kouvertir ater pour fer sir ki sa landrwa kot bann debarkasyon i ganny fer. Sa pour anpes sa, konmsi delay dan eksportasyon pwason, pour ede ki bann dimoun i kapab unload, apre load zot bann fasilite anba en landrwa ki standar. So, lo kote aquaculture, nou fasilite, nou bann staff in pran mezir neseser, akoz parey ler ti annan landfill fire osi, enn de fwa nou'n ganny problenm avek kontaminasyon dan ler ek nou bann pwason dan sistenm. So, zot in pran tou mezir prekosyon, nou'n shut down tou nou bann napop, bann keksoz koumsa. E la nou pe fer en pe test lo water quality an deor dan por, akoz i annan kantite pollutants dan delo sale la pour le moman. So, nou pe fer sir ki nou pe gard nou sistenm ek bann pwason anba lobzervasyon, mon kapab dir, pour gete si nanryen pa arive. E keksoz osi ki mon'n bliye mansyonnen, se lo kote ice. Nou'n diskit avek deputy ek management as well, nou pe pran prekosyon, nou pe teste nou bann ice. Lasanble Nasyonal pou diskit senk prozedlwa pandan son bann sesyon travay sa semenn. Demen pou annan prozedlwa pou amann lalwa excise tax, lalwa proceeds of crime, sa i bann byen gannyen atraver aktivite kriminel, e lalwa komers zis. Merkredi pou annan prozedlwa lamannman dan lalwa fon pansyon e Vandredi prozedlwa lamannman dan lalwa taks biznes e dan lalwa procurement. Responsab resours imen dan plizyer minister e lorganizasyon prive in ganny plis lenformasyon lo nouvo progranm ki Lenstiti Guy Morel pou ofer. Sa ti dan miting anyel ki bann responsab resours imen atraver pei e Lenstiti Guy Morel i fer pour travay ansanm pour devlop e amelyor relasyon. An tou, en 30enn responsab resours imen ti dan sa miting. Letan nou travay ek sa bann dimoun, bann lorganizasyon, usually nou annan bon response avek zot. Me sa kalite feedback ki nou anvi pour nou improve servis, nou pa ganny sans anmas sa bann lenformasyon on a daily basis. E se sa ki nou organiz sa forum pour nou kapab diskit avek zot. E la moman ki zot nou kapab diskite, share okenn lezot provizyon ki zot ti a kontan nou vwar, nou met an mas. E parey ou'n antann apremidi, i annan area kot i annan demann, me ki nou Guy Morel Institute, prezan nou pou travay lo la pour nou fer available pour sa bann lorganizasyon e tou bann dimoun an zeneral dan Sesel. An se moman, nou annan nou de sertifika lo nivo, de progranm lo nivo sertifika ki nou deza pe ofer, e nou annan nou sis progranm lo nivo diplonm ki nou pe ofer, e tou sa la i deza, nou annan senk ki deza pe an ofer, e nou annan en nouvo Diploma in Digital Banking in the Digital Age, ki li nou pou fer li premye quarter of 2023, e li nou pe tous plito bann dimoun ki dan sekter labank oubyen bann endividi ki pe konsider pran en karyer dan financial management. An zeneral, nou bann rezilta pandan lannen in vreman bann rezilta ki'n bokou pli bon e alaoter, e bann kandida ki vin attend nou bann progranm osi, zot vwar sa nesesite pour zot up zot skill, e parey mon pe dir boner, e mon ti mansyonn sa osi dan nou dernyen graduation, nivo pas lo nou bann progranm in ogmante par plis ki 50%. Connecting Businesses for Success i tenm ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in swazir pour promouvwar lantreprenarya soutenab pour sa prosen en an. Se Sekreter Prensipal pour Lenvestisman, Michael Nalletamby, ki'n fer sa deklarasyon. Sa ti pandan en konferans lapres letan i ti pe donn en revi lo bann aktivite ki sa departman in organize resaman pour komemor Lasemenn Lantreprenarya. Connecting Businesses for Success, ouswa Konekte Biznes pour Sikse, i tenm ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri pe servi pour anvlop son bann aktivite ki promouvwar lantreprenarya anba la. Sa tenm ti ganny devwale le 14 Novanm pour komemor Lasemenn Lantreprenarya. Sekreter Prensipal pour Lenvestisman, Michael Nalletamby, i dir ki zot pou kontinyen servi sa tenm ziska prosenn Lasemenn Lantreprenarya ki pou lannen prosenn, an Novanm 2023. Sa bann lantreprener i ganny sans vann zot prodwi, i market zot prodwi, pe osi rankontre kanmarad, bann potential suppliers or potential clients dan biznes menm. Alafen di zour, nou annan en lekosistenm kot nou pe sours keksoz ek nou, antre nou, bann biznes. So, i donn en pe plis rezilyans e potansyel sikse i ogmante pour sa bann biznes e pour lekonomi. An vi lenportans ki gouvernman pe mete pour diversifye lekonomi pei, se pour sa rezon ki Direkter Zeneral Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Linovasyon, Xavier Estico, i dir ki zot minister pe met lanfaz lo devlop bann biznes dan sekter lasyans, teknolozi ek linovasyon. Sa i osi akoz ki sa minister pe fer en revi lo son polisi lasyans, teknolozi ek inovasyon. Lasyans, teknolozi ek inovasyon dan son matirite i zenn Sesel. En keksoz ki nouvo, i pran letan pour ganny son lapresyasyon. Par egzanp, mon krwar lanfaz lo sa transformasyon nimerik, me i pa linovasyon. La, pour le moman, konman nou pe koz sa size, en size ki pa'n koz bokou, me la, konman nou pe abord li, piblik menm i pli enterese ladan. La, mon krwar lentere i pa zis zenn ek leaders, i Seselwa an zeneral, i en lentere nasyonal. Msye Estico in osi koz lo lenportans en sistenm linovasyon nasyonal pour asire ki i annan lantreprenarya soutenab. Li menm li, i egziste. Tou zengredyan pour, me selman i fragmante. Alors, nou bezwen rod en fason map li, entegre li dan en sistenm ki donn sa ekosistenm ki sa bann startups, lide pa perdi. E sa i en defi, i en febles. Pandan lasemenn lantreprenarya, sa minister ti lans en Business and Innovation Incubator ki pou donn bann antreprener konsey e gidans lo mannyer pour komersyaliz zot biznes. Sekreter Prensipal Nalletamby i dir ki sa i enn parmi plizyer striktir ki zot pe met an plas pour ed bann antreprener. Investor Map, nou'n fer de trwa meeting avek, e nou ekspekte ki lannen prosenn, boner lannen prosenn, nou pou lans li sa map. E sa map ki i fer, i idantifye bann diferan sekter ek loportinite dan sa bann sekter, ek bann gaps, ek bann nesesite ki pou bezwen met an plas pour nou kapab fer realiz sa bann keksoz. E sa bann loportinite osi, i pou ganny mete a dispozisyon bann antreprener. Plan Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri pour lannen ki pe vini, se pour asire ki lantreprenarya i kontinyen devlop dan en fason soutenab. Lotorite bann zone endistriyel in montre 44 envestiser potansyel lo Praslin 48 morso later endistriyel. Sa bann later i lo Zil Eve e serten sa bann envestiser in esper 20 an pour ganny en landrwa pour zot biznes. Lotorite bann zone endistriyel i dir ki zot pou fer sir ki bann morso later i ganny servi dapre kriter pour annan sa later. Nou ti zwenn de parmi sa 44 envestiser ki ti'n vin get later lo Zil Eve Praslin, kot zot pou kapab fer zot biznes. Zot dir nou zot pe espere pour plis ki 20 an. La apre 20 an, mon'n vin about ganny demande pour mwan vin tender. So mon war i annan en gran progre, konman annan senk container lo propriyete prive ki mon servi konman storage pour mon marsandiz. So, hopefully, mon a ganny en landrwa kot mon a kapab fer en landrwa kot mon ava en store pour mon store mon bann materyo, alors tire lo propriyete. Mon le fer en takeaway, en pizzeria sirtou. Parey la ou war, i annan en kantite biznes ki pou ganny enstale. Prezan i bezwen annan dimoun ki pou support zot, pour manze, pour, so, mon le enterese la. E mon enterese pour fer en pizzeria Chinese. OK. E fer konbyen letan depi ler ki ou pe rod later, ou? Depi zil in fer, mon krwar i annan plis ki 20 an koumsa. En? Selman nou, i dir nou pa ti ankor pare, pa ankor pare. So nou bezwen espere ler i pare. La mon krwar zot in pare. Manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, i dir i satisfe avek lafason ki sa prosedir pe marse. Nou annan en meeting kot CEO, nou eksplik tou keksoz, e ler nou ouver lasal pour kestyon, forse nou ganny kat kestyon, akoz tou dimoun ti more or less eksite pour zot al get later, so nou proceed direk dan bann vizit. E en keksoz ki enteresan, se ki tender mannyer in fer, i tre transparan. Ler sa enn process i fini, pou annan en lot process ankor pour tender, e bann dimoun ki pa ankor ganny sans vin devan, zot a ganny sa loportinite pour vini. An tou, i annan 48 morso later ki lo tender. Zot kout apepre 50 a 100 mil roupi par an. Gouvernman pou pas bay lo sa bann later pour en peryod 60 an. Zofisye lyezon pour Praslin, Vincent Cedras, i dir in annan en pti retar pour ki sa bann morso later i pare, me in ede pouse pour ki zot pare o pli vit posib. E sel keksoz malere, se kantite dimoun ki ti lo lalis, ti annan 153 dimoun lo lalis. E nou ganny zis 46 dimoun. Enn, se i annan bokou dimoun ki deza annan bann lezot bout later. Akoz i annan dimoun ki'n apply pandan 17 an, zot pe dir ou 17 an, 18 an pase, zot in sanz zot lide, zot in ganny lot bout pour fer biznes. Dezyenm, letan ou get tender, sistenm tender i pa parey avan. E mon krwar i annan dimoun ki'n per letan zot in regard sa dokiman e fason ki nou fer tender konmela, kot ou bezwen annan proze, ou pa zis vini dir ou le bout later, apre ou reste later, dormi la 5 an, 10 an, pa fer nanryen lo la. Ti annan sa sitiasyon lo Mahé, kot bann dimoun ki ti annan later endistriyel pa ti pe devlop zot later, oubyen zot ti pe pas bay lo li avek en lot dimoun pour en sonm larzan bokou pli o. I annan bann kriter ki pe mete pour evite ki sa bann sitiasyon i repete Praslin. Nou annan en sistenm pwen, kantite letan ou'n lo lalis, i annan dimoun ki annan kantite letan, ki sa proze ki ou pe vin anmenn devan, ou pou ganny evalye lo la, ki ou sours finansman, eski ou pou kapab devlop sa later within sa time frame ki donn ou pou devlope, ou pa pou ganny drwa sublease, ou pa pou ganny drwa pa devlope within sa time frame ki ou'n gannyen, ou ganny 2 an pour devlope, ou ganny en serten letan pour submit ou plan planning. E nou, nou pou monitor, e mon garanti ou ki isi lo Praslin Zil Eve, sa bann manboulouk ki'n arive dan Mahé pa pou arive isi Praslin. Bann dimoun, letan zot pe fer zot proze, zot pou kapab fer apre sublease sa? Pa neseserman, i bezwen within zot permitted use ki zot in ganny drwa fer. Tou zot lease agreement pou spesifye kwa ki ou ganny drwa fer. Pa pou ganny lwe landrwa pour reste, pa pou ganny drwa lwe zis lofis. This is an industrial zone. Kot ou vini ou fer keksoz ki annan pour fer avek industrial development. Sa bann envestiser pou bezwen travay lo zot dokiman pour tender e soumet li pa pli tar ki le 13 Desanm. Misyon Liam's Rainbow Foundation se pour donn sipor emosyonnel bann zanfan ki malad avek bann kondisyon lasante ki fer ki zot bezwen tretman lo en baz regilye. Se patron sa fondasyon, First Lady Linda Ramkalawan, ki'n fer sa deklarasyon apre lansman ofisyel Liam's Rainbow Foundation. In my heart, you live on, always there, never gone. Precious child, you left too soon. Se avek sanson Precious Child ki sa pyes mizikal lo lavi Liam Rangasamy ti konmanse. Sa prezantasyon ti rakont fason ki paran Liam, Minis Billy Rangasamy avek son madanm Erica Rangasamy, ti dekouver ki zot pti garson ti annan en timer dan son lanmwel. Sa letan, Liam ti annan zis 5 an. God, you're my strength, my shield, my rock, oh God. You're my strength, my shield, my rock. Sa pyes mizikal i retras bann defi ki sa fanmir in pas ladan, vi ki sa timer pa ti kapab opere. Angels Choir ansanm avek plizyer lezot santer ti osi partisip dan sa mizikal pour ede rakont sa de dernyen lannen lavi Liam, depi ki ti tonm malad ziska son lanmor an Out sa lannen, a laz 7 an. Sa pyes mizikal ti pe montre bann ki ti prezan kot sa seremoni akoz i enportan pour kree en lorganizasyon parey Liam's Rainbow Foundation. Pour ed bann zanfan osi pas atraver zot bann tretman through play, kot nou kapab simulate en pe bann tretman ki zot pou pas atraver. Par egzanp, dizon en zanfan pe al fer en MRI, kot nou kapab fer li tann bann son ki i pou tande ler i pou pas dan sa masin. Prezidan Revel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif ek Konsey Minis ti parmi bann prezan kot sa seremoni. Letan i ti pe fer lapriyer, Prezidan Ramkalawan ti koz lo fason ki Liam, menm si son lavi ti kourt, in arive fer en diferans. I amazing ki mannyer dan tou son linosans, ozordi, atraver son pti lavi kourt, i rasanble nou pour nou fer keksoz bokou pli gran. E alors, Liam, son memwar i viv parmi nou e atraver son leksperyans, i pou permet nou pour nou ed lezot zanfan. Nou tou ki'n kontan Liam pandan son kourt lavi, nou'n apresye li. E alor sa foundation, Liam's Rainbow Foundation, i pou kontinyen sa travay. Se paran Liam, Billy ek Erica Rangasamy, ansanm avek son frer Eli Rangasamy, ki ti devwal logo Liam's Rainbow Foundation. Seven colors of the rainbow, seven precious years. So we thank God for his life, thank God for sharing Liam with us for those years, and they've been seven impactful years. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why, then why can't I? If every little bluebird flies beyond the rainbow, why, oh, why can't I? En lot size en pe pli leze, ansyen Prezidan Danny Faure i kolabor avek son madanm Shermine Faure pour ouver en book corner. Sa book corner i baze dan Cafe 74 Anse Royale e i en koleksyon liv ki Prezidan Faure li menm in lir. Nenport dimoun ki swete i kapab zwenn sa book corner. Se avek en seleksyon liv an Angle e osi Franse ki ansyen Prezidan Danny Faure i ouver son book corner. Bann liv ki li menm in lir personnelman pandan sa bann dernyen lannen. Pour louvertir sa book corner, i ti akonpannyen par son fanmir, zanmi e menm bann etidyan lekol. Zisteman, en rezon ki Msye Faure in ouver sa book corner, se pour promouvwar lalektir parmi bann zenn, sirtou la dan lepok teknolozi. En lot rezon, se pour onor son manman ki i dir ti ankouraz li pour lir. Mon'n lir plizyer liv e mon'n deside ki mon annan en kolaborasyon avek Cafe 74 pour ki zot kapab manage sa bann liv ki mon annan e piblik zot ava ganny sa loportinite pour zot annan akse, pour zot vwar ki bann liv ki mon'n lir. La i annan en premye seleksyon anviron 206 liv ki mon'n met la. Diferan. I annan bann biografi, i annan lo listwar, i annan lo politik, i annan lo lasyans lanvironnman, lo lanvironnman li menm. Bann liv tre enteresan. Dernyen liv ki mon'n lir ti par Bill Gates, e i pe koz lo ki mannyer nou kapab anpes en lot pandemi. E sa liv, mon ti a kontan rekomann pour tou bann dimoun ki enterese ladan. Se en tre bon liv. Nenport dimoun ki ti a swete, i kapab pret sa bann liv, me pour fer li, i bezwen vin en manm sa book corner. I ouver pour tou piblik, menm pour bann dimoun ki pa anba laz, selman zot pou bezwen vin en manm. OK, nou annan en membership card ki zot bezwen vin isi kot Cafe 74 Anse Royale pour zot fer le neseser pour ganny enn sa membership card. Once ki zot ganny sa kart, then zot kapab zis prezant sa kart kot kafe e zot kapab anprent bann liv. Sa book corner i dan Cafe 74, ki baze zis anfas avek Liniversite Sesel, Anse Royale. Bann ansenyan ek etidyan lekol segonder Praslin in organiz en aktivite spesyal pour zot direkter lekol, Michael Antoine. Sa mwan Desanm i dernyen mwan ki Sir Michael pou fer koman direkter lekol akoz i pe pran son retret. Seremoni ti fer zis avan vakans, latmosfer kot sa lekol ti montre ki Sir Michael in ganny byen apresye pour sa 43 an ki in dedye dan ledikasyon. Bann etidyan lekol segonder Praslin ti'n alinyen devan baro lekol pour donn Sir Michael en sipriz ler i antre sorti dezennen. Lekspresyon lo son figir i montre ki i pa ti'n atann ditou ki par deryer son ledo, bann ansenyan, etidyan ek lezot dimoun ti pe fer plan pour fer li en sirpriz pour remersye li pour son 43 an dan lansennyman. In fer 19 an konman direkter lekol segonder Praslin. Avan li, i pa'n annan en lot dimoun ki'n fer sitan lontan konman direkter lekol. I ganny dekrir konman en papa. Today, we will say that we have been brought up by a true stepfather who, in spite not being our biological, we have been loved and protected throughout. In this small Praslin Secondary School community, you taught your sons and daughters, symbolically speaking, our teachers, to love, care, and give knowledge without reservation to all the students placed under their care. It brought tears into my eyes when one of the students said, and I quote, "Sir Michael i pa parey mon papa li. I ti asiz obor mwan ler mon ti pe pran breakfast kot Miss Moudjani." Ti annan en mesaz remersiman sorti kot bann etidyan ki'n pas dan son lanmen 16 an pase, laklas ki ti fini S5 an 2006, e osi sorti kot lezot etidyan ek koleg. In byen donn mwan sa bon direksyon. Me keksoz an plis ki mon pou mazinen, se ki i ti kas en gran lareg science lo mwan. Lareg ti byen gran, byen larz, byen epe. Mon pa mazinen ki mon ti'n fer, selman mon konnen i ti kase. Sa ki mon pe al dir, se pour bann koleg foutbol ki'n dir sa. According to Jose, did not play much better, rather follow his vocation of teaching, coaching at an early age. As a midfielder, a midfield player from Anse Boudin, ek son gro afro, ler i debark dan sa bann gro kanmiyon Roi des Forêts, sorti Anse Boudin, son hair in vin rouz ek lapousyer. La i pou konmans demontre dribbling e fer sure ki i kont konbyen touches i pe fer pour kit boul juggling anler. I ti enn bann zwer pli skillful a sa moman. I pou bat ou la pour la. Lekol ti'n osi prepar bann sanson, en progranm spirityel, parmi lezot. Vous étiez une connaissance, mais avec le temps, vous êtes devenu notre guide, notre mentor. Bann etidyan ti'n met larzan ansanm pour fer Sir Michael kado en pannyen, e Kurt Pool ti fer li kado en tablo lapentir, en portre figir Sir Michael. Pour Sir Michael, sa bann zes i levidans ki in reisi dan son karyer. Mon ti pe dir, ler mon sorti Lemuria, mon ava dan lakour, be sa ler la zot anmenn mwan Lemuria Express, pour zot ganny letan pour zot vin la. Mon santi mwan en pti pe emosyonnel, me mon soule, mon santi pour dir dimoun apresye sa ki mon'n fer, e mon santi mwan happy ki mon'n enpakte lo en bon pe dimoun dan, I mean, dan Sesel. Mon'n toultan anvi travay, travay byen e fer keksoz pli byen posib. Lekol Praslin Segonder in come up ek sa linisyativ ansanm avek son bann partner, mainly Unique Foundation, Lemuria ki'n adopte sa lekol, e bann past students, ensi ki bann dimoun isi menm dan lekol ki'n met keksoz ansanm pour kapab fer sa vin en aktivite vreman spesyal pour li. I deserve ganny sa loner. En lot keksoz ki bann manm organizater ti fer pour sipriz Sir Michael, zot ti envit enn son santer prefere pour sant pour li, Patrick Victor. Ozordi, le 5 Desanm, i lazournen bann volonter. Tenm sa lannen i solidarite atraver travay volonter. Dan son mesaz pour sa lokazyon, lorganizasyon sipor pour HIV SIDA, HASO, in dir ki sa tenm i koz lo eleman pli enportan kominote e sosyete ki kapital sosyal. HASO i dir ki kominote e sosyete i vin pli for ler sa lyen ant son bann manm li menm i for. Sa bann lyen i batir atraver enteraksyon ant sitwayen dan fason pozitiv e prodwi final final sa bann enteraksyon se li menm kapital sosyal. Hasso i kontinyen son mesaz an dizan ki atraver fer travay volonter, en endividi i annan plis konfyans e lanmour pour son prop lekor, sa i vin en benefis pour sa dimoun li menm e pour son kominote. Sosyete osi benefisye kot i annan mwens krim, plis konfyans dan kominote e kot napa prezidis. Lo son kote, platform sosyete sivil, SEPS, in remersye tou lasosyasyon, lenstitisyon e sitwayen ki reste touzour angaze pour fer en diferans dan lavi lezot e devlopman pei san ki zot pe ekspekte en rekonpans. Son mesaz i dir ki byensir bann volonter ki fer ladiferans, i azoute ki ozordi i sa zour pour salye bonn volonte bann endividi ki touzour pe kontribye, i swete ki zot legzanp i reste touzour en lenspirasyon pour lezot. SEPS i ankor enn fwa souliny lenportans ki sak sitwayen i annan en rol pour zwe dan son devlopman personnel, familyal, kominote e pei an zeneral. La bilten i terminen. Mersi pour latansyon e bonswar.